nombre es Sergio Andrés Tirado, tengo 11 años. Lo que más me ha gustado es que estamos íntegros en una manera sana y productiva de cuidar la naturaleza. Bueno, sana porque podemos divertirnos, salimos al aire libre, estamos todos juntos, y sana para el planeta. Íntegra es que podemos aprender a estar con los demás, trabajando en equipo y con lo de nuestro alrededor. Bueno, he aprendido que la naturaleza no es como algo que, por ejemplo, como piensan muchas personas, que es algo que estorba, que en el planeta no sirve, sino que la naturaleza es algo propio que tiene nuestro planeta. Es el único planeta que tiene vida y por eso tenemos el deber de cuidarla, porque algún día nosotros no creo que nos toque, pero nuestros hijos y nuestros nietos se pueden quedar sin árboles, sin agua y sin muchas cosas que desde ahora se nos están empezando a acabar, y por eso tenemos que concientizarnos de ello. Hay dos maneras simples de hacerlo. Bueno, una es empezando desde las casas. Podemos reciclar, podemos no gastar tanta agua. Y la otra es llegar como lo que hacemos nosotros. Es llegar, por ejemplo, a un lugar y concientizar a la gente. Y así que se vaya regando esa buena ola de cuidado al mundo. A mí sí me gusta reciclar. Por ejemplo, yo en mi casa, las botellas, allí nosotros se las damos a un señor que saca la leche directo de la vaca y él nos las empaca ahí y las lleva a nuestra casa. Otra manera es coger las tapas y hacer las materas. Y con estas pequeñas cosas, como en mi vereda hay como un sobrepoblamiento, digámoslo así, de tapas, hay muchas tapas. Entonces eso sería una forma de eliminar, porque por mi casa ya lo están haciendo. Ellos cogen las botellas con tapas y las abren por lado y lado y hacen cocos de basura, pueden hacer materas y pueden hacer recipientes. Por ejemplo, en estos momentos estamos sufriendo de sequía. No sé si a ustedes les tocaría, pero al pasar uno por el puente, le da tristeza de ver el Magdalena con grandes playas y muy poca profundidad de donde sacan arena. En estos días nosotros salimos y por el puerto hay unas orillas cochinísimas. Entonces ahí yo le conté a mis amigos para ver qué podríamos hacer y que se fueran concientizando ellos, así no fueran de este programa. Ellos empezaron a hacerlo desde su casa, pero también deberíamos, yo propongo, organizar algo para que recogiéramos las basuras de este municipio y no afectaría tanto en el clima, porque es que Puerto Berrío era más o menos un clima tropical y se nos está tornando muy caliente. Bueno, yo quisiera seguir haciendo como esos programas, pero que saliéramos y ayudáramos como más en sí. O sea, que fuéramos ya con todo este conocimiento aprendido, ya que fuéramos ya en sí, ya pues ayudar a los animales, a las plantas y a las comunidades a que aprendan todo lo que nosotros aprendimos. Y así transmitiendo esto a todos, tanto ancianos, para que ellos le digan a su descendencia como a los jóvenes, para que empiecen a cuidar.